Press Club atum Upper Dikrong along tomon charting kejap ajok hem rit kanahok arat atum aphan kerap pajir. Hamren constituency pen Leon Engleng kehaiji angring. Lumbajong constituency Congress pen karjapdunji candidate Dhonsing Kramsa aphan karcho. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Aru niphai 20 arni Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong along kedamtang Jangmi achiklo niphai 9 arni ahiring tangrak pen tomon charting kejap ajok hem rit kanahok adim along District Press Club atum pen kerap kapajirdam. 19 Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong along kedamtang Jangmi achiklo niphai 9 arni ahiring tangrak pen tomon charting kejap ajok ongdung hem rit nahok dolo. Labangso ajok rong arat atum kedo kethak adim kave pen danglok penang an akesung chetong nang rintilo. Laso ajok kedamtang arni kesung kephovek arat atum aphan HSDA along keklem asong japo Ruby Singh Teron, NGO klembangphu Budho Teron, anchot ta kali Red Cross atum penta kesung kepho arat atum aphan kerap pajir damlo. Lapuson akesung apor ahut chingjinso meme theklongsi District Press Club pen sitame sangthoi lakh 10 kerap pajirpon thulo pusi birta pachinipon. Labangso akerap kepajir dam along PDC amaiphu Kiri Ronghang, chunbang Danielson Bey atum pen chenglok PDC klembang atum chetongdun rinti. 8 nong Hamren constituency along KSA amaiphu barim Leon Engleng kehaiji angring thetan. Athema non akai ahut rat atum ove kimi abangphu aphansi Karbi Anglong Autonomous Council kepachariponji aning kehang abang ke-ong. Kedamtang ningkan ko-an pen lone EM Mongol Sing Timung cheraidet aphi setame Hamren araji mumang thangnat akachelar ave. Lasi non aphong abangke ove kimi a-candidate aphansi Hamren constituency along pen pahai nangji. Lasi Leon Engleng alang inut KSA amaiphu kedobom ahut setame khei lapen rat apharman keklempon lapen Karbi Anglong araji kapachelarponji aphan kabor-ipon abangphulo. Lasi alangliphan pahaipon lote Hamren constituency araji mumang asap anke chelarponji. Lasi non ephong abangke Leon Engleng amat independent pen kethur abangphu aphansi pahaipon nangpo pusi Hamren arat atum pen ningjepon rinti. KADCCI asai hem along Aru niphai 20 arni anerlo porphai 1 apor pen nong 18 Lumbajong MAC constituency pen Congress candidate Dhansing Kramsa asong aticket kelongdun ajok Lumbajong arat atum aning karong pen karcho amei kedeng. Aru niphai 20 arni anerlo porphai 1 apor pen 18 nong Lumbajong constituency pen Congress rat chari asong pen ticket kelongdun abangphu Dhansing Kramsa aphan Lumbajong constituency arat atum karcho amei kepadopon. Labangso karchopon amei along meiphu chunbang BCC, BMCC, LMCC, LMYCC, DTCC, DTYCC, DTMCC, LMCC lapen candidate agent Sonsing Teron, proposal Dhonsing Tisso, seconder Anon Timung lapen anparta MCC ameiphu Rukasen Engleng, chairperson Sevadar Mina Milikpi, Block Congress Committee pen Babu Sing Timung, MYCC ameiphu Sukur Sing Kro atum pen chenglok ongdung Lumbajong Congress arat atum bangso karchopon amei along chetongdun. Congress high command atum neliphan rat aning kehang ateng pen. Rat aning kehang ke lahelo, jetia dak Karbi Anglong along 1951 pen dak jila Karbi Anglong longlo, lapen 1952 pen ke dak Autonomous Council amahang patheklo, lapen pini an ningkan 60 nangpartanglo. Lasi halaso pen Lumbajong arat atum akemang ateng je methang amonit kavedet pen ajoine pini council along achetoi thekthedet ajoine, ko-an alone akesung keboi, kejun alang pen kechenglok, kedam atovar pen kechenglok, sakuri bakuri kelongde pen kechinglok lahai kadure nelitum. Emethang angbong jongjung, emethang angbong dak council along EM kemanun thekthedet ajoine rat akangchir, ningkan throkkep throksikep pen akangchir, pini an rat akangchir pini plenglo. Lasi rat aning kehang pen pini dak Lumbajong arat aning kehang pen chunlo, lasi neliphan nangkapahai alanglitum aning cherot kut pensi dak Lumbajong arat atumsi klempo. Athe keklem athe abang lahelo. Ko-an lone akesung keboi pen nangkachepaningding. Pini laso angdeng kelonglok labangke alanglitum. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675246448. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Royal Enfield Ishan Motors Mega Service Camp. Free service camp at Bokajan from date 22nd to 27 May 2017. 5% discount on spare parts and 5% on engine oil. Free labor charges. Contact number 7896169017, and you can also contact on landline number 03675246448. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Naman Wheel Care. Wheel alignment 3D with 1000 km warranty for all vehicles. Rongnihang, near Forest East Division, Diphu, 782460, Karbi Anglong. Contact number 9401090945. Dihin amo aphi puthot birta longvangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor nangtebok bomsi kilik kachepatedunji abangphu atum setame rat adung patebok bomlo. Lapuson apor ahut Nomati constituency along pen BJP a-candidate Ritesh Enghi setame nomination alo jokdundet pen aphi Aru niphai ingkoi arni amethang kachepahaiji aphan mate rat avote kachepalongji aphan Nomati constituency angkang ok kerengpo adim along BJP a-candidate Ritesh Enghi pen vote kehang amei kangni. Labangso amei along ongdung BJP arat atum chetongdun. Kedukdet ajok Karbi ariso ejang atum Karbi Anglong pen angtan kachongdadam atum penang an do. Laso ajok kedam kevang keso ke-un-e pen penang an ariso ejang kachongdadam atum kesung keboi abirta arjulongbom. Lasonsi, nonjong kedukdet ajok company along kachongdat kachotolo damji aphan pura Baithalangso Chorleng Tisso arong amekar Chinthong Teron asopo, Robinson Teron lapen arisangho bang throk atum kedamtang Aru niphai kre-throksi arni Lokmaya Tilak a-train pen Mumbai rongsopi along an kedam bom ahut Madhya Pradesh Berhampur station along train kapasang apor ahut kejun alang ke-endamji pura train ahor hatpet pen lang ke-endam apor ahut kopai kelangno menmen metro train kevang ajok Robinson Teron aphan bangso train kekoi achet abet pinchongsi train ahor bithe hijik jamlo. Kedukdet ajok ahem asor atum aphan cholong junlongji aphan lapen aning kaparongji aphan pura sarpi ru apai achor lapen aso inut aphan chetekangsi heloving kachongdat dam kedam pen apran kedamjoi ajok ahem asor adon arap rong rup isi lapen Baithalangso ahavar arat atum birta kelong pen aning duk rintilo. Kethitang arpum postmortem asai keklemji aphan Berhampur Railway Police atum pen train kekoi tang a-ok achet ape ri identity card haihui pangrumsi ponlo pusi birta ritponlo. West Karbi Anglong District Kheroni ahavar along arni phai ingkoi arni, arni tili hini aphi jong tomon arve kethe ajok ongdung thengpi thengphrang aro kelok lapen thengpi arong kepur abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Arni phai ingkoi arni, arni tili hini aphi jong menmen West Karbi Anglong District Kheroni ahavar along tomon arve kethe ajok ongdung thengpi thengphrang arong kepur lapen thengpi aro heihui aro keklo ajok kacheleng atovar heihui malomso apor aphan rangkha cheklo. Lapen edon ahem abiri along thengpi kethe kepur ajok ahem bap railo. Setame kopai keme monit atum apran anke jokchitlo, anparta chainong aroi ta thengpi kekrep amat kebap ponrai ajok kacho pangreng achainong aphan ta asapvetlo kebap pon bokji pusi pherangke angno inut abangphu pen ningjepon. সৰৈ দুটা গছ আছিলে। এটা গছ আপোনাৰ মানে 2 বছৰ আগতে পৰিল। আৰু এই যিটো এটা আছিলে, সেইটো এই বছৰ আকৌ গ'ল। এইটো পুৰণা বস্তিৰ চিনাকি আছিলে। আৰু এই গছজোপা এই যে অলপ আগতে যে ধুমুহা গ'ল, এই ধুমুহাতে পৰিল, মোৰ ঘৰতে পৰিছে। ঘৰো নষ্ট হৈছে। আৰু ইয়াৰ লগতে মোৰ গাই দুজনী তাত বান্ধা আছিলে। যেনে তেনে মানে অলপমান চুট পাইছে, হ'লেও প্ৰাণ ৰক্ষা পাইছে। মানুহ এজন তাতে আছিলে। মানে যেনে তেনে প্ৰাণ ৰক্ষা পাইছে মানুহজনেও। Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.